Bon, koman i lé la fami ? Mi èspèr ke zot lé bien. Sé Peniel Akapandié. Azot mèm zot i koné. Kom ma lavé prévni azot, la drog dé zombi i ariv a La Rényon. Mintnan, zot na la prèv, zot la vi sur les infos, la montré partou. La drog dé zombi, mi répèt, i ariv a La Rényon. Mé pa ke a La Rényon, la fami. Lé dan tout loséan Indien. I ariv osi sur lil Moris. I ariv partou dan le mond antié. Donk, mi koz dirèkteman o paran. Protégez vos enfants sur les nouveaux produits illicites qui arrivent à La Réunion. Informez-vous du mieux que vous pouvez pour pouvoir les aider. Très important, la famille. Zot pé pi di ke nou la pa prévni azot. Nana dé drog dir ki ariv a La Rényon. I fo nou inform anou du mieux que nou pé pou ke nou puis édé la popilasion ki lé déza akroshé par sé mové produi ilisit, in. I fo ke nou lé pré é organizé pou pouvoir les aider du mieux que nou pé. Voilà pourquoi je mène ce combat aujourd'hui contre l'influence des drogues dures à La Réunion. Force à nous, la famille. Ensemble, nous plus forts. N'hésitez pas à laisser un commentaire et à enregistrer la vidéo pour pouvoir la retrouver après. Force à nous, la famille. Ensemble, nous plus forts. Et sera toujours comme ça. Pas de drogue et soyez forts.